Kedamtang Chiti niphai 21 arni adap porphai 9 apor Karbi Rong Asar Sarupathar havar amei atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan panongsi lakha 22 Sarupathar Constituency MAC Kadom Terangpi arideng pinpor alo kepajirdam. Labangso along KRAA Sarupathar havar amei chunbang Lobon Kro, meiphu Bapuram Singnar, KRAA Tiripi dun meiphu Ajit Rongpi, chunbang Dhormo Sing Teron lapen penang rong asar atum chetongdun. Sarupathar havar amei Kro asangho atum pen pherangke atum angno lam kethan pon ke Sarupathar havar bang 180 arong asar kedo arong tin along kejun alang tovar pen kaprek kaprek ason kachingthur ason kedo-an kipi pajir ponji aphan jongpon. TDBC pu, nelitum Tiripi amei pen nelitum aphan pinkhatlo, lasi nelitum havar amei pen sitame nelitum memorandum ante isi kedo alo nelitum local MAC aphan chipajirsi nelitum pini dak kachetong. Sarupathar havar. Lasi Sarupathar havar amei pen. Kopi aphuthak? TDBC aphuthak, mane Traditional Village Council laso jakong nelitum rong rup along kapachingthurji asai aphansi nelitum jakong chehai. Laso kelong daprang aphansi pini nelitum local MAC aphan memorandum chipi pajirlo. Lapen non amat rong asar atum kachingrum ahem sai hem haihui kipi pajir ponji aphan choningri pon. Halapu MAC Kadom Terangpi penta choningri alo CEM along pale ponpo pusi lamchak chipidun. Lapen un-an pen ningkanvang eson pen eson kerap kipi thekji aphan kabor-i ponji alam chethan. Laso kachesong ke labang ke ilitum khei batang ke longri longpat lapen don meka aklim pen saru sarhang keduk kelak pen sitame ilitum kadokave kachingthur nangji asai do lapen ke avarsai do lapen central government a scheme pinak apot labang ke chunvek nangji pusi nelitum ke hok ponlo lapen chunche tik abang ke nelitum rong asar atum abang ke non political organization pinak apot nelitum abang sangsilo labang ke klembompo lapen ke nelitum ke asong pen sitame arjapon thip pensi klembompo pusi nelitum central committee pen cheparai ponlo. Son thakthak si ahavar tin sitame cherok tok pensi alangtum donta klembonbomlo lapen ke ansose klemlang pusi havar tin meiphu pen danglok atum sitame nelitum central committee TPLO amei along sitame nangpangdak ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.